kunjamati yäqataski. A ver, kunas wakisi, arst'awayañän jilata Remigio. Bueno, nayraqata jumanakaru arunt'atapta, Dios Awkisan sutipxaru, ukhamarak arunt'atarakiwa, aka 20 provincia, khitinakat yapumpi, uywampi irnaqtana, ukhamaraki thal lugaranakana, vallenakana, yungasanakana. Entonces, jumanakaru arunt'atapta, de que aski urukïpanay, ukhamarak aski semanakïpanay, Dios Awkisampi qamart'arakiñäni, kunamati pacha churkistu, Dios Awkis ukhamarjama. Waliki, waliki, jilata Remigio, a ver, pacharu atipt'añäni, niyarakiw 15 k'atampixa, 5 jayp'u pachani, yaqha jilata suyt'askarakistu. Arst'awayañän jilata Remigio. Walikiwa, chiqpachansa, mayni jila arsusiwaykäna de que aka segunda vuelta balotaje ukaw por primera vez juti. Entonces, ukarjamawa na arst'awayañ munta de que, a ver, jiwasanakaxa, aymaranak quechuanakamjamaxa, escaleras, pongos políticos, ukhamakiwa sapa maras, sapa elecciones jiwasaruxa utilicistu. Entonces, ukatjamaw amuyt'añarak, hermano. Hermano Evo Moralesampixa, chiqpachansa primera gestión walpach sumpachaw sarantatarakïna, janiw dikpach utjarakïnti, digamos, akampisin qamañaxa. Entonces, jichha tiempoxa aka Luis Arce Catucarampixa aynist'äwitxa, ukhamarak Yanine Áñez ukampis aynist'ataw sartatax, hermanos. Pero kunats ukhamäpachaxa, de que jupanakaxa jiwasan qullqisituxay, kawknitxa utjchi ukxa apsuyx a cambio de nuestros recursos naturales. Jichha aka segunda vueltan, hermanos, amuyt'asiñaspawa, janiwa khititakis votañati. Jorge Tuto Quirogaxa, jupax presidenterakïnwa, ukhamaraki aka Evo Morales ukampis irnaqt'äwi como asesor. Ukatxa aka Gonzalo Sánchez Lozadampis irnaqt'äwiraki jupax, entonces, wali uñt'ataraki políticama, político tuqutxa, entonces, ukatwa nanakaxa, provincianakanxa, amtat más que todo provincia Aroma sapxiwa, janiw ukham mañud jaqinakaru, akham corrupto jaqinakaruxa jaquñäkaswata aka elecciones, sino este, jiwasa mayt'asiñäni, mä nuevo persona, mä nuevo representante utjkïpanxa, ukaru jaquñäni, sasa ukhamaw amuyt'atarak aka provincia. Entonces, ukatwa na arunt'äwirakta aka provincia Aroma, ukhamaraki primera sección Sica Sica, ukhamaraki kawkhinti naqamtxa cantón Germán Busch qhunan, ukhamaraki arunt'ataraki provincia Gualberto Villarroel, ukhamaraki provincia Loayza, kawkhanti señoraxa, ukhan qamarastiraki, uksataraki señoraxa, entonces, jupanak familianakaru arunt'ataraki hermano Freddy. Ukatwa nayaxa sawita jumanakaruxa, mayni jilasaska amuyt'asiñäni, pero amuyump jaqupxañäni, porque democracia sarakiwa, jumanakaxa voto secreto chaxa, kawknin jaquñ munstana, ukhamar jaquñäni, jay ukhamar amtataw utjarak, pero nanakaxa provincia Aromaxa amuyt'atawa de que Rodrigo Paz, ukhamaraki Edman Lara, ukatakiw nanaka jaqupxäx, hermano Freddy. No, waliki, waliki, niyaw ya está amuyt'atax sasin sapxarak, no, kunatix jay ukuru ya está askinjama, jilat kullakanaka sarant'apxani, no, ya, jichhit urasan, yaqhipanaka sapxiw ya, calle tuqinakan, tuturuna chhijllax, tutux askinjamaw, yaqhipanakax lara, jay ukax askirak sasin, pero domingoru ya está, yaqhipanaka turkasipxi, ya, ukakixanay, sasin sapxarak yaqhipanaka. Waliki jilata Remig purt'aniwayta, niyaw qhanañcht'awarakta, política taypinxa, niya hasta maymay arunaka utjarak. A ver, tukt'ayañataki qhipqa pä arunakampi. Walikiw jilanak kullakanaka, ukhamak nax arsuwaymarakta, jiwasa respet'asikirakiñäni, jiwaspurax jan utjpat ñanqhachäsiwa, porque jiwaspuraw ñanqhachasiraktana, utjaraki wali arch'ukiwsina, ukham amenazanaka utjaraki, aka vicepresidente de Tuto Quiroga ukanxa, Juan Pablo Velasco ukaxa, siwa aka indionakax janiw mayampis aka irnaqañpäkiti, janirakiwa aka indionakar jiwarayxañaspaw, sasa ukhamaw utji, entonces ukaxa janiw ukhamaw wakiskiti, hermanos, kunapachkamas discriminación, kunapachkamas ukham qamañäni, aka políticos de turno jiwasanak irnaqat, entonces, ukaw jan walkiti, entonces, jichha seguramente mantana Tuto Quiroga ukaxa, campesinonakar arknaqatañjapchi, dirigente arknaqatäxapchi, ukhamakiw amuyt'asix, entonces, janiw nanakaxa ukham qamañ munkapti, sino utjpana mä estabilidad económica, aka dieselas utjpana, ukham manq'añanakas iraqtpana, porque nanakaxa manq'añan pisin qamasxapta, hermano Freddy, ukhamarak hermana, entonces, jumanaka yatipta aka 20 provincia khitis causante, hermano, actual gobierno Luis Arce Catacora. Ukatamaw nanakasa alasxapxat antes, wali pisinki alasaxaraki, arroz, fideo, ukanakasa janipin alaqasiñamäxiti, entonces, más que todo, awkinaka Ukanak, ukatwa nanakaxa, Edman Lara ofreceraki 2000 boliviano, pero sarakiwa 500, 500 jiwanak iraqtapxam, nak manta uka pachax, ukatwa nanakaxa amuyt'asaw, ukat awkinak taykanaka saptaxa, Edman Lara, ukhamraki Rodrigo Paz, ukar amuy, jupaw akham irpxatañ munistuxa, aka bono dignidad tuqur ukat. Ukatawa nanakaxa jupar apuytaxna, inakïkarakit, Tuto Quiroga sarakiw chhaqtayxañäni, ukat bono dignidad, bono dignidad chhaqxañapa ina insulso gastokiw sasaw sixa, ukat. Jay ukatawa jumanakax amuyt'asiñäni, a ver, kawksanupin apoyañäni, hermanos, hermanos del departamento de La Paz, revolucionario, tumba de los tiranos, cuna de líderes. Jallalla 20 provincia, ukhamaraki jallalla departamento de La Paz, jallalla aka 14 distritos de la ciudad del Alto, jiwasanakax democracia practicañäni, hermanos, hermanas. Gracias, hermano Freddy. Gracias, hermana. Waliki, jallallakipan jilata Remigio, jaypampi.